Así hacemos el chequeo de batería para garantías, iniciando con verificar la carga inicial, revisar si la moto está cargando y al final cuánto cae la carga de la batería al apagar la motocicleta. En este caso, sí procede a garantía, ya que se puso a cargar la batería 2 horas hasta que indicara lleno, pero la carga no la retiene. Tenemos una caída hasta 8 voltios, sin dudar a garantía.